Avavéva oĩva ñanendive hína ko canal de Ciencias Básicas pegua, avei oñe oĩva ñanendive avei ogueroguatáva ñanendive hína ko tembiapo. Ñañeha'ã ningo ñamog̃uahẽ ñane remimbo'ekuérape ha ambue ñane mbo'eharakuéra ñane irũ ñanemoirũvape avei ko'ã mba'e jahekombo'éva hína jahávo. Upévare jahasa jeýta hína jahekombo'e hag̃ua pe segunda parte jajapo va'ekuéma aje'e pe primera parte jajapo guare configuración electrónica para la hibridación del átomo de carbono sp3. Ko'ág̃a jajapóta pe mokõiha ñembovo ikatu hag̃uáicha ñaikũmby porãmi ko kuaapy. Ko'ág̃a jajapomi jeýna pe configuración electrónica jambohero va'ekue kuri pe átomo de carbono en estado puro, hekopete, 1 S2, 2 S2 ha 2 P2 avei. Mokõi ha'e, péva ha'e hína peteĩ ñemongora'i, héra hína orbital, orbital atómico. Pe electrón henda hína pe átomo ryepýpe, ajépa. Kóva hína hekopete hína ko'ã orbital ja'éva en estado puro. Ko'ág̃a jambohasáta ko'ápe ha jahaimi pe peteĩ gráfico héra en función energía en función a orbital, ikatu hag̃uáicha ña jajapomi avei pe mba'éichapa ha'e ohasa peteĩ hágui ambue tendápe pe electrón hína, electrón ñande ñamoñe'ẽva hína ko'ág̃a. Kóva hína ha'e 1S, ko'ápe hína 2S ha 2P. Kóva peteĩ ñemongora hína omo ohechakáta ñandéve pe 1S renda ha ko mokõi ko'ápe 2 ha mbohapy ojoehe hína ojoykére hína péva 2P ha péva hína 1, 2S, 1, 2. Péva hína en estado puro kuri pe hekopete hína pe configuración electrónica del átomo de carbono, ajépa. Ko ta'anga rupi, pe ko ñamoha'anga rupi, jahecháta hína pe ja'e va'ekue ambue jeýrõ guare, pe mbytetépe opyta va'erã en estado de menor energía hína ojeforma hag̃ua ha'e la orbital ikatu hag̃uáicha pe ñande rekoháre en el estado natural exista en su estado de menor energía he'ína he'íva ciencia ñe'ẽme, ajépa. Upévare, ko'ápe o, o, opytáta oñembojáta ojoehe, oje, ojejuráta ojoehe hikuái peteĩ orbital S ha mokõi orbital-pe. Upévare ko osẽva ichuguikuéra ñambohérata orbital sp2. Ajépa. Ñambo, ñambohesa'ymína pe ambue sa'ýpe ikatu hag̃uáicha ja kóa ñamboguéntema, ñamboguéta kóa ikatu hag̃uáicha jahecha mba'éichapa opyta umi ipyahuvéva orbital opytáva ojohe. Kóa hína peteĩ, mokõi, mbohapy opyta ha ko'ápe opytákuri pe ambue orbital molecular, orbital atómico puro, pe hekopete oĩtaiti hendápe, ajépa. Upépe opyta peteĩ electrón ipype. Ha kóa hína ome'ẽ ome'ẽ ijehegui la configuración electrónica ikatu ojapóva hína pe ñemboja'o'i, pe mbovo'i hína ja'éva, mbovo'i ja'éva hína molécula del eteno, ajépa, eteno. Kóa hína ogueraha ojoehe pe mbovo'i átomo de de hidrógeno, átomo de hidrógeno avei kóa, ha kóa oreko ojoehegui peteĩ hakamby ciento 120 grado, 120 grado, ha ko'ápe 120 grado oñondive. Ajépa. Ha péva hína ahechakase peẽme peteĩ ha'anga, kóa hína modelo molecular ojeheróva hína ha péva hína la ko omo ombojoapýva ojoehe mokõiha hendápe, enlace doble ja'éva ñande hína. Entre carbono y carbono enlace doble ha enlace simple ñembojoapýva michĩvéva hína enlace simple entre carbono e hidrógeno. Upévare entonces jareko ko'ág̃a la hibridación sp2. Péa ome'ẽ por resultado hína ome'ẽ jehegui hína la enlace, ome'ẽva hína enlace doble. Mokõiha ñembojoaju. Ajépa. Bueno, ko'ág̃a jahasamíta jahechami avei péa jaipuru jeýta hína ha ñambo ña jajapomi jey peteĩ ta'anga, péro ko'ág̃a ñamohendáta hína pe hibridación ja'éva hína sp, porque jarekóma la hibridación sp3 ha ko'ág̃a jarekóta la hibridación sp. Ajépa. Ko'ã jaipurumi jeýtante hína jarrecicláta ja'e ajépa. Ko'ápe jareko jey la peteĩ, ko'ápe jareko peteĩ mokõiha hína ko S ha mbohapyha ojoehe hína pe orbital atómico P. Mbytetépe ha'ekuéra ojoaju'arã ojoehe, ko'ápe peteĩ mokõi, peteĩ mokõi, peteĩ mokõi. Ko'ã hekopete estado puro. Ko'ág̃a jajapóta la orbital híbrido, pe orbital oñembojoparáva peteĩ ha mokõiha hína. Ha upéva oguerekóta ipype la peteĩ ha mokõiha jey electrón. Ko'ápe oike hína peteĩ ambue electrón ambue ñemboja'o'i rehegua, ñemboja'o'ỹva rehegua, para formar una molécula otro tipo de átomo. Ajépa. Ha upépe ha'ekuéra o ombojoaju ojoehe, ajépa. Ha upéva kóa ñamboguemi jeýta, kóa ja ndaiporivéima. Kóa katu peteĩ oñemboja'o mokõiháme ha peteĩ opyta upépe ijykére mokõive kóa avei peteĩ. Kóa hína orbital puro opyta akue, orbital puro. Ha ko'ã la orbital híbrido hérava ko'ág̃a sp. Ajépa. Kóa ome'ẽta hína mbohapyha ñembojoaju triple enlace, kóa peteĩ ñemboja'o'ỹ hidrógeno hérava ha kóva ojoehe oforma peteĩ hakamby 180 grado, 180 grado. Ha upéva hína oreko pe enlace triple ja'éva. Pe enlace triple hína oreko pe mbohapy ojembojoaju ojoehe hína ha kóa hína la ha'anga jajapóma va'ekue pe modelo molecular-pe, ajépa. Entonces, kóa ome'ẽ, kóa hína héra etino o acetileno, acetileno. Kóa hína soldadura, soldadura ojepurúva. Ha kóa hína enlace triple, aje, ápe mba'e ahaíta, enlace triple, enlace triple. Bueno, ha péa hína orbital molecular, orbital híbrido, orbital híbrido, ndaha'éi orbital molecular hína, orbital híbrido sp, opytáva ojoehe ha ombojoajúva hína pe ñemboja'o'íva, pe mbovo'íva rehegua molécula. Aguyjevete mante umi oĩva ñanendive, ñanembo ñambogueroguatáva hína oñondive, ha ág̃ante vokoiete jajohecháta ambue este kuaapýpe g̃uarã ha opa mba'e ñe'ẽ.